حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وقراباته وذريته والتابعين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا إلى روح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح سيدي الشيخ أبي يزيد البستامي وإلى روح سيدي الشيخ أبي حامد بن محمد الغزالي وإلى روح سيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المداني وإلى روح سيدي الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وإلى روح سيدي الشيخ محمد زين بن عبد الغني وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا ومشايخنا ومؤلمنا بأن الله الكريم يتغشاه بالرحمة والمغفرة بأن الله الكريم يرزقنا وأهل بيتنا وأولادنا السلامة والعافية والسعادة في الدين والدنيا والآخرة بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين ودهر الداهرين في الدارين آمين. Alhamdulillah, marilah kita senantiasa selalu memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan limpahan rahmah hidayah serta inayah riayah taufik dan anugerahnya jualah kita sampai saat ini masih diberi umur oleh Allah, masih diberi kesehatan oleh Allah sehingga kita dapat kembali melaksanakan sembahyang subuh berjamaah. Kemudian kita duduk bersama sebentar untuk mengkaji, menelaah, menuntut serta menambah daripada ilmu agama. Kemudian kita niatkan pula dengan niat i'tikaf di dalam ini masjid. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam ini masjid sunat karena Allah Ta'ala. Salawat dan salam kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, zuriat-zuriat beliau, pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat jamaah sekalian rahimakumullah. Di dalam hukum fikih ada yang disebutkan adabul muhtadhar, adab-adab ketika seseorang dalam keadaan sakaratul maut. Apa yang disebut dengan muhtadhar? Huwa man hadarahul mautu walam yamut. Orang yang hadir terhadapnya oleh sebuah kematian. Bahasa kitanya yaitu ketika seseorang
dalam keadaan sakit yang sekarat. Di dalam hukum fikih ada sebuah adab-adab yang harus dilakukan. Ada sesuatu perbuatan yang dilakukan terhadap orang yang dalam keadaan banget garingnya. Yang pertama, kata Habib Zain bin Ibrahim bin Simit, yutja'ul muhtadaru ala dhanbihil ayman ilal kiblat fa'in ta'azzara ulkiya ala qaffahu wa wajhuhu wa ukhmasahu lil kiblat. Apa yang kita lakukan ketika kita melihat orang yang dalam keadaan hendak hadir sebuah kematian, atau dalam kata lain dalam keadaan sakaratul maut, dibaringkan orang yang dalam keadaan hendak sakaratul maut tersebut ke higa sebelah kanan untuk menghadap kiblat. Ini sesuatu hal yang pasti kita temui dan pasti terjadi kepada diri kita sendiri, yaitu sebuah kematian. Nah, ketika kita dalam keadaan garing nang luar biasa bangetnya sudah, kalimatnya di sini al-muhtadar, nang parak awan mati sudah. Bahkan dalam sebuah keterangan para ulama disunatkan itu orang yang dalam keadaan garing tersebut diarahkan, dihiringkan ke kanan untuk menghadap ke kiblat. Nih umpamanya, ini betul nih kepalanya, ini betis. Kayak apa behiring ke kanan? Orang ini umpamanya garing. Nah, rabahkan ya ini, hiringakan, behiring. Umpamanya itu searah kiblat, kan situ arah kiblat, berarti berabahnya kayak ini. Nah, berabah ini behiring ke sana. Nah, itu hukumnya sunnah. Jangan tapaling, jangan tapaling. Amun kapalanya di sini, amun ke kanan tak ke sana timbulnya. Behiring ke kanan tak ke sana timbulnya. Bila behiring ke sini ke kanan, berarti itulah yang dimaksud dengan ala zambihil aymani ilal kiblat. Tapi ingat, ini kalimatnya al-muhtadar ketika sudah dalam keadaan sekarat. Kalau garingnya masih aja gancang makan, minum lancar aja, pandir lancar aja, anuna kita hiringakan, kita hadapakan ke kiblat dulu ya. Habis sarik nih. Sarik nang garing sama madahkan anak mati ini. Nah, makanya digarisbawahi bahwa perlakuan ini hanya berlaku kepada orang yang ketika sudah hendak meninggal dunia. Tujuannya apa? Tidak lain tujuannya supaya meninggalnya dalam keadaan menghadap arah yang paling mulia, yaitu kiblat. Nah, seandainya fa in ta'azzara, dikalau dia uzur, omong ngalih banget jadi arahkan ke kiblat, umpamanya tuh karena dalam keadaan ruangannya bisa sempit atau kada memungkinkan dihiringakan ke kanan, ulkiya ala kaffahu wa wajhuhu wa ukhmusahu lil kiblat, ditalantangakan atas belakangnya dan hunjurakan kakinya kepada mengarah kiblat. Jadi seandainya ini orang nang garing kada memungkinkan behiring ke kanan menghadap kiblat, maka talantangakan
dan arahkan kakinya kepada arah kiblat. Berarti kayak betul umpamanya kapalan ini, berarti kepalanya kayak ini berabahnya. Kayak ini berabahnya. Artinya berbujur ke sana. Kalau ini cara nang kedua, kalau nang sebuting tadi keuzuran, tapi nang diutamakan nang behiring ke kanan tadi, utamakan dulu. Ini cara nang kedua itu apabila cara nang pertama ini dalam keadaan uzur. Sebagaimana kita meletakkan ketika sudah meninggal dunia, meletakkan di rumah, diarahkan kaki dan wajahnya dan tubuhnya mengarah ke kiblat, nang kaitu jua dalam keadaan garing, dalam keadaan sekarat, sunat diarahkan kepada arah nang paling mulia, yaitu kiblat. Nah, mun sudah berarah berdahulu, udah berbujur berdahulu, nah maka kadang ngalih lagi ketika meninggal dunia, kadang usah diubah-ubah lagi, pas arahnya sudahnya, pas arahnya. Tapi tadi dengan catatan orang itu dalam keadaan sudah muhtadhar, hendak hadir sebuah kematian. Karena orang hendak mati itu kan ada aja ciri-cirinya, kau aja dilihat muhanya pindah ubah, sudah indah lain sudah, nah sedang diarahkan. Tapi bilanya kada ubah napa-napa, jangan diarahkan dulu. Jangan diarahkan. Kenapa? Itu membikin gena kada nyaman hati sinang garing dari. Kada nyaman hati. Nah, ini perlakuan sebenarnya sebagaimana nang ketika dilakukan dalam keadaan membuat mayit dalam kubur, nang kayak itu juga. Baik mayit nang ditabuk dikubur dalam keadaan lahat ataupun dalam keadaan pakai tabala. Kan ada dua dalam hukum fikih. Dalam kitab Sabilul Muhtadin, orang membuat mayit itu ada nang pakai tabala, ada nang pakai lahat, liang lahat. Sebenarnya di tempat kita itu kawak kedua-duanya dilakukan, tergantung kepada status tanah. Hukum akan menentukan bagaimana perlakuan terhadap mayit, apakah dilakukan dengan pakai tabala, apakah dilakukan dengan pakai liang lahat. Status tanah itu akan menentukan daripada itu mayit. Bila kubur itu ditabuk tidak mengeluarkan banyu, artinya karing kuburnya, luang kuburnya kada ada banyu lalu, maka disunatkan pakai liang lahat. Kayak apa liang lahat itu tuh? Tabuk segi empat dulu, hanyar ke samping pulang paling bawah, ke samping pulang tabuk, bermasuk ke higa, dan itulah yang dihadapkan ke kiblat. Makanya luang ke sampingnya itu pun nang sekira awaknya itu menghadap kiblat. Umpamanya ini lubang kubur, ini lubang kubur. Nah, sebelah sini kan arah kiblat ke sini, berarti sisi lubang sebelah sini lah nang dilubangi, bukan sebelah sini, tapi nang sebelah sini, nang sebelah sini. Nah, maka hati-hati ketika orang menabuk kubur itu nang pakai liang lahat, otomatis mayit itu akan bergisir karena berlubang biasa kalau kehiga. Makanya membaturi pakai batur itu pas membutuli awaknya, jangan membaturi nang segi empatnya. Jadi membaturi di segi empat di sini, sedangkan mayitnya di sini. Ini bahaya. Kenapa? Sewaktu-waktu orang meninggal dunia, orang hendak berkubur di higa sini, pas tatabuk nih. Makanya bilanya berlubang segi empat pakai liang lahat, menajak batur itu tandar ke sini supaya membaturi awak nih, supaya orang kada tatabuk. Supaya orang kada tatabuk. Nah, kebanyakan orang membaturinya ya di luang nang segi empat ini, padahal ini kan bermasuk di bawah sini. Karena pakai liang lahat. Nah, itu dalam hukum bila tanahnya karing, kada mengeluarkan banyu, artinya kada banjir tuh di dalamnya tuh. Nah, maka pakai liang lahat.
Sebaliknya bila tanah itu banjir, tanah itu banyak banyunya, bahkan akan membuat rumbih tanah kubur, maka disunatkan pakai tabala. Anyar pakai tabala. Namun kita di sini hantam rata, nang karing kah, nang bebanyu kah, pakai tabala terus. Padahal ini karing aja, harusnya kada usah pakai tabala. Sunatnya jangan pakai tabala. Nang pakai tabala itu kesunahannya bagi orang nang kuburnya itu ketika ditabuk mengeluarkan banyu satu, atau kuburnya itu rumbih. Nah, maka sunat pakai tabala. Jadi sebenarnya kada harus selalu pakai tabala. Lihat di statusnya dulu. Nah, di dalam tabala pun dihiringakan ke kanan. Makanya hati-hati salah hiring. Salah menghiringakan. Dalam kitab Sabilul Muhtadin dijelaskan, orang yang paling afdal membuat mayit ke dalam kubur itu disuruh itu orang yang paling dekat dengan orang yang meninggal dunia. Satu, dan sanaknya kah, atau keluarganya yang dekat kah. Nang kedua, sunat nang membuat ke kubur itu orang-orang nang soleh. Amun salah kita ditabala nih, amun salah menghadapakan orang arah ke sana, dia hadapakan di dalam tabala ke arah kiblat, dia hadapakannya ke arah sana. Karena kada tahu asal hiringakan aja di bebantalannya aja hiringakan pas luput hiringannya kada mengarah kiblat, malahan membelakangi kiblat timbulnya. Dalam hukum fikih boleh kubur ini dibongkar untuk memalingkan bahasa daripada itu mayit. Nah, makanya laluan sebelum terjadi seperti demikian, sunat orang-orang solih yang membuat mayit ke dalam kubur tersebut. Oh, si A solih, biar diupah kah, nah buatakan nah mamaku kayaknya di dalam tabala, artinya berdua kayak mencari, bertiga kah, itu sunat. Jangan nang membuat bubuhan jin. Jangan sampai nang membuat bubuhan jin-jin. Buhan jin apa lah, yang buhan jin iprit, buhan jinit. Bah ini nang alih nang maandak mayit kita ke dalam kubur bubuhan jin. Bubuhan nang lancak makan jinit, nang bubuhan jin, bubuhan gajah, ini nang alih. Artinya orang yang meletakkan mayit kita ke dalam kubur, orang-orang yang bukan yang berbuat taat kepada Allah, maka katuju bubuhan jin, bubuhan gajah ini nama angkatakan ini nangalih. Padahal secara hukum orang-orang soleh lah yang mengangkat keranda, itu sunat orang soleh. Sunat sebenarnya. Jangan nang mahir nang mabuk itu nang disuruh mengangkat keranda sebenarnya. Nyebubuhannya je nah hakun nang mengangkat nah nih nangalih. Nah bubuhan orang soleh ini ada hakunnya mengangkat. Padahal aturan secara hukumnya nang kayak itu. Nah lalu kawa mun orang soleh ini, oh ni bujur menghadap kiblat, oh caranya nang kayak ini ada nang harus dilakukan. Habis. Jadi nang pertama nang dilakukan ketika al-muhtadar hadir sebuah kematian, sunat dihadapkan ke arah kiblat dengan dua cara. Nang pertama dengan berhiring ke kanan menghadap kiblat. Nang kedua kalau kada kawa hanyar bati lantang, muka dan kakinya berbujur menghadap ke arah kiblat. Satu. Yang kedua, adab ketika hendak hadir sebuah kematian adalah ayyulaqqan asy-syahadah birifqin wala yulahu alaihi wala yuqalu lahu qul wal afdalu talqinu ghairil warisi. Sunat ditalkinkan itu orang yang hendak meninggal dunia. Kalimatnya di sini asy-syahadah, bukan dua kalimat syahadah. Kalimatnya di sini bukan syahadatain, tapi syahadah, syahadat. Berarti maksud syahadat di sini hanya satu kalimat, la ilaha
illallah. Caka syahadatain la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Karena kan dua kalimat syahadat itu dua kalimat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ketika orang anak meninggal dunia, kada usah kedua-duanya, cukup satu aja, yaitu dengan kalimat la ilaha illallah. Kenapa? Ini berdasarkan sebuah hadis Rasulullah, laqinu mautakum bila ilaha illallah. Jadi kada usah ditambahi. Karena ini ajaran datang dari Rasulullah. Lajari orang nang hendak mati kalian itu dengan kalimat la ilaha illallah. Kada usah disambung Muhammad Rasulullah. Dan itu pun cara mentalkinkannya satu, birifkin, dengan lembut, jangan bakuriak, jangan nyaring banget. La ilaha illallah. Sunat dibacakan dengan talqin zikir tersebut dengan lembut, dan jangan dikata kepada orang nang hendak mati tadi, lah kasih pengucap nah la ilaha illallah. Jangan dipaksanya, jangan dipaksa, cukup dibisikkan di telinga kanannya la ilaha illallah. Nah itu cukup. Kenapa jadi kada menyambung dengan Muhammad Rasulullah? Satu, inilah aturan dari Rasulullah. Yang kedua, mungkin ada terkandung sebuah rahasia kenapa kada disambung Muhammad Rasulullah. Nah intinya kita mengamalkan apa yang sudah disuruh oleh Rasulullah. Walaupun yang namanya syahadat itu kada pernah terpisah. Kalimat la ilaha illallah dengan kalimat Muhammad Rasulullah itu selamanya kada akan pernah terpisah. Allah dan Muhammad kada akan pernah terpisah. Tapi ketika hendak mati, cukup dengan kalimat la ilaha illallah. Jar orang bahari bila kita tuh hendak berjalan jauh kemana kah, hendak melaksanakan ibadah haji kah, hendak umrah kah, hendak pulang ke Jawa kah, kalau hendak tabulik pulang ke rumah, caranya apa? Tulis kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah satu kertas. Di kertas kertas putih tulis la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Karena kertas nambah tulisan la ilaha illallah tadi balah dirabit la ilaha illallah rabit sebelah. Jadi kalimat la ilaha illallahnya dibawa, Muhammad Rasulullahnya tinggal di rumah, maka orang itu akan pasti tabulik ke rumah. Kenapa? Karena la ilaha illallah akan menunti kalimat Muhammad Rasulullah. Ini orang bahari itu bila hendak tulak ke Makkah, hendak naik haji, menggawe ini tuh masalah tabuliknya itu tuh hendak tabulik selamat gak? Artinya nang tabulik hidup kah atau tabulik mati, penting tabulik kurangnya, penting tabulik ke rumah. Tapi insya Allah orang itu diselamatkan oleh Allah. Nah ada juga orang kada bertulis tapi bersambut la ilaha illallahnya. Biasa ikung nah hendak tulak asyhadu an la ilaha illallah, ujian nang di rumah asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Nah sudah syahadat bersambung. Artinya inya akan datang balik ke rumah pulang, akan datang balik ke rumah. Itu salah satu khasiat menurut orang bahari. Walaupun ada yang mengatakan di dalam kitab pun ada sebuah keterangannya. Ada. Wal afdalu talqinu ghairil waris. Nang paling afdal itu nang mentalkin la ilaha illallah ni siapa? Apakah anaknya? Apakah orang lain atau keluarga nang lain? Nang afdal itu mentalkinkannya selain daripada waris. Nah jangan nang anak mentalkinakan. Kenapa? Karena dalam hati sebuah ada keinginan nak kasih bahai matinya mana aku mau waris. Nah ada sebuah keinginan ngarannya. Jadi nang lain aja mentalkinakan. Keluarga nang lain aja jangan bubuhan ahli waris nang mentalkinakan.
dan itu afdal nang lain daripada itu waris. Kemudian yang ketiga, jadi luar biasa juga kalimat la ilaha illallah lah. Ulun pernah dilajari guru ulun dan mudah-mudahan bermanfaat. Kenapa? Ada yang dinamakan ngarannya baju besi. Orang bahari menyambut baju besi. Ini bukan sagan jagau, ada kalau sagan berjalan ke jauh-jauh nih. Kenapa dingarani baju besi? Karena bajunya kayak wasi. Timbulnya tuh kayak apa caranya? Bila kita tuh menculuk baju, kita nih menculuk baju, tangan kanan masukkan kanan lah, baca asyhadu alla ilaha illallah, kemudian masukkan tangan kiri, baca asyhadu anna muhammadur rasulullah, hanyar kimai mulai bawah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, maka baju kita ini dingarani dengan baju besi. Seandainya besabida mutur rabah juga kada akan luka kita, insya Allah kada akan luka. Berkat napa? Berkat syahadat tadi. Ini je orang bahari ngarannya baju besi. Nah bila kita berjalan, tapi jangan terlalu diamalkan terus. Berjalan ke pasar ya pakai itu juga. Umpamanya hendak ke warung belanja pakai itu juga. Ada usah. Hanya bilanya nang berjalan-jalan jauh umpamanya silawar bang kayak itu juga, culup batis kanan asyhadu alla ilaha illallah, culup batis kiri asyhadu anna muhammadar rasulullah, maka awak kita ini penuh dengan syahadat, dilindungi oleh dua kalimat syahadat. Habis. Kemudian kesunahan yang ketiga, ayyaqra'a indahu surat yasin warra'da. Sunat membacakan di sisi orang nang hendak meninggal dunia dua surah. Nah ini penting. Terkadang kita hanya satu surah aja, padahal dua surah. Surah napa? Nang pertama surah Yasin, nang kedua surah Ar-Ra'd. Nah bacakan. Tapi ingatlah al-muhtadar, orang yang sudah banget, amun inya belum lagi mendekati sebuah muhtadar, hendak mati belum lagi, jangan dibacakan Yasin, jangan dibacakan surah Ar-Ra'd. Inya sama mendoakan aku sekira lekas mati. Kenapa garang tujuannya? Oh ternyata surah Yasin, surah Ar-Ra'd, kata Sayyiduna Jabir bin Abdullah, innaha tuhawwinu khurujar ruh. Sesungguhnya surah Yasin, surah Ar-Ra'd itu memudahkan keluarnya roh daripada batang tubuh. Banyak orang nang dalam keadaan sakit sekarat tapi kada mati-mati. Lawas banget ya garing ini, banget orangnya tapi kada mau mati. Nah intinya belum lagi sampai habis umurnya. Nah kita tuh kan terkadang tuh rasa nang aja banget aja kada mati-mati, kenapa ini aja, lalu menyangka macam-macam hatu. Nah salah satu jalannya untuk memudahkan keluarnya roh adalah baca akan surah Yasin, baca akan surah Ar-Ra'd. Ulun pernah tahun dahulu kalau pada salah khilaf pas bulan Ramadan, seorang datang ke rumah, anu guru dan sanak ulun ni garing banget seminggu bebuncilak napa kada dipandiri kada kawal lagi, tapi kada mati-mati belum. Pajun apa hendak lakas mati kan? Napa tijul nah dulu dia hendak napa gerang pian sini teh. Ulun minta banyu, minta doakan. Napa jul sagenapa? Mengerti aja tuh pian. Rupanya anak minta segen memati modelnya ada usah banyu nih julun. Minumi baygon salah saya dah mati ya. Atau topi julun bantaran itu membunuh ngarannya guru aja. Nah maksudnya jajinya tadi maksudnya nampak mudahan dimudahkan
Karena dalam keadaan sekarat, keadaan mati-mati, bebuncilak keadaan apa ngadaran aja. Makan kada mau semingguan. Nah, ja ulun mudahan ini bukan banyak mau mati ulun ini. Artinya mudahan dimudahkan rohnya keluar. Ibarat sihat, lakasakan sihatnya. Ibarat jatahnya mati, lakasakan matinya rendah. Kehendak orang deh. Nah, julun mudahan inya dimudahkan aja. Bilanya hendak sihat dimudahkan sihat, bilanya hendak mati dimudahkan matinya. Tapi jun pasan satu, siapakah baca akan di sampingnya surah Yasin awan surah Ar-Ra'd. Jadi waktu itu datang pas jam 3:30 kamarian. Inggih guru bawai kun kena banyak ni lapayakan di bumbunan kan, lapayakan sampai ke betis. Misalnya, tapi jangan kada ingat kun baca akan surah Yasin awan surah Ar-Ra'd. Ketika itu orang nanggaringnya di berada di rumah sakit kandangan. Jadi itulah kain bah itu kandangan langsung membawa nih sampai di situ jam 5, kurang lebih jam 5. Dilakukanlah, dilapai, dibacakan. Habis 5:30 pas parak bukaan kalau salah jam 6 menelpon. Alhamdulillah guru aja meninggal. Hadangi John dulu. Ini lain baca gara-gara banyak ulun kalau John. Alhamdulillah aja meninggal. Kadenya apa Julun ini habis umur sudah. Habis umur. Julun apa tadi dibacakanlah surah Yasin, surah Ar-Ra'd dibacakan ya guru. Siapa Julun membacakan? Ini yang membacakan aja. Pakai HP membacanya. Diputarnya surah Ar-Ra'd kan ngaran di HP ini Quran sebijian dah ada dah. Putarakannya surah Ar-Ra'd, surah Yasin tinggalkan lagi. Tinggalkan lagi artinya apa? Arau HP digunakan, orang-orangnya nama bacakan, siapakah anak-anak kan nandang sanakah? Ini HP diputarakan. Artinya bolehlah. Amun sekedar hendak mendengari ini bapaknya harus dibacakan orang nang hidup. Ini HP bendanya ini nih. Hanya keterlaluan banget bener busia nih nang tunggu orang mati nanti 3 hari 3 malam besang HP-nya putarakannya nah sekali hatam sehari. HP nang mahatamakan kada seorang kada. Nah, artinya bagus mudah keluarnya ruh dengan berkat surah Yasin dan surah Ar-Ra'd. Habis. Kemudian yang keempat, ayyuhassina zannahu billah wa yuraghaba fi taubat wa kitabatil wasiyat. Sunat membagusakan sangkaan lawan Allah ketika hendak meninggal dunia. Bagusilah hati, artinya jaga sangkaan Allah Ta'ala. Sangka akan apa? Allah Ta'ala mengampuni dosaku. Yakin Allah Ta'ala mengampuni dosaku walaupun bergelimang dengan perbuatan maksiat. Jangan disangka bah iya amjah maka dosaku ini banyak banget ini jadi ampuni juga kah aku nih dosaku ini. Jangan kayak itu lagi. Tapi napa? Kuati sangkaan, harapan bahwa Allah Ta'ala mengampuni dosaku. Seapapun banyak dosaku, maka ampunan Allah lebih luas lagi. Dan ketika itu bertobatlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sebelum meninggal dunia tulis wasiat. Nah, ini sunat. Wasiat sagan laki kah si bini berwasiat awan laki, si laki berwasiat awan bini, nang kuitan berwasiat awan anak. Tapi ingat, wasiat dengan wasiat nang baik. Wajibkah kita melaksanakan wasiat? Tergantung kepada wasiatnya. Bila wasiatnya menyuruh kepada berbuat maksiat, wajib kita kada melaksanakan. Kayak apa contohnya? Ujian nang abah nih, nak tuh ada abah duit umpamanya sekian ratus juta, ikam mainakan tuh main judi online umpamanya,
Nah, kada wajib melaksanakan itu ngarannya wasiat untuk berbuat maksiat. Amun perkara nang boleh aja silahkan hendak mengerjakan wasiat atau kada hendak mengerjakan wasiat. Umpamanya abah berwasiatna bila abah mati kena kuburakan abah di kuburan di situ tuh. Itu pun silahkan kalau hendak mengerjakan, kalau hendak menyenangkan. Aku hendak menyenangkan witan dah melaksanakan sidin, walaupun seandainya kada digawi bang wasiat itu berdosa dah kada juga, karena perkara nang mubah juga, perkara nang mubah hendak di sana kah nang penting berkubur, tapi menentuakan menulusakan kehendak wasiat tadi itu bagus. Walaupun dalam hukum fikih umpamanya orang boleh memindah mayit dari satu kota ke kota yang lain dengan alasan si nang meninggal ini berwasiat. Umpamanya orang Samarinda nih mati, tapi sebelum meninggal dia berwasiat, nak abah berwasiat bila abah mati abah nak berkubur di Barabai, karena mama awan abah mama artinya abah mama artinya kai awan ini dikubur di Barabai, jadi abah anak parak awan ini awan kai meninggal boleh memindah. Tapi kalau inya kada berpesan, kada ada wasiat seperti demikian, dalam hukum fikih kada boleh memindah mayit dari satu kota ke kota yang lain. Walaupun sebagian ada mengatakan boleh aja dengan alasan-alasan tertentu, walaupun secara hukum asal kada boleh. Bila di mana orang mati disitulah dikubur. Di Samarinda mati, di Samarinda juga dikubur. Umpamanya di Banjar mati, di Banjar juga dikubur, kecuali ada sesuatu hal, sesuatu hajat nang perlu, maka boleh memindah. Boleh memindah. Mau juga berwasiat boleh lah jika kada dilakukan. Umpamanya ujah nang bini, hai abahnya, bila aku mati ikam jangan kawin, ini nengalih pian, kecuali kubur ulun karing udah tanahnya, ayo habian hendak kawin, tapi bilinya kada karing jangan kawin dulu, sayang lah itu pian jawan ulun ja, lagi hidup ti sayang aja, jangan lagi ayo nyaman aja nang itu tuh. Oh kia wae anak pulang anya mama babasan nah bila mama mati ina setiap kemarian simburakan ubur mama seimbir. Nah laki ada tahun ini abah nih matilah nang bini hadang ari panas tarus, kenapa besar tarus kubur bakal karingan bakal ramat ke bini nih. Padahal anak setiap kemarian seimbir nyimbur, wayah apa jua jenang laki karingnya, wayah apa aku hendak kawin. Nah apakah boleh ini mahadang karing, ada usaha mahadang karing biar kawin gak jadi masalah. Artinya boleh aja, kecuali anak mahadang aku jadi besar bujur anak menjalankan wasiat ini aja aku mengaringakan bujur ya, nah silahkan. Tapi seandainya nih umpamanya kada mahadang karing berdosa lah, kada berdosa, silahkan aja kerjakan. Hanya kada jadi masalah tuh. Mau sebelum menyaratus kah? Karena ada sebagian ulama walaupun ini bahasanya tuh terlalu bang, mati hari ini bini isu kawin dah, bolehlah secara hukum kan jadi masalah, sah aja, boleh aja. Habis kemudian ma yusannu ba'da mautihi wa qabla ghuslihi. Nah sekarang sudah nih mayit ini meninggal sudah, sekarang apalagi yang disunatakan dilakukan sebelum dimandii, maka ada perkara 10 perkara yang disunatakan dilakukan terhadap mayit yang baru meninggal dunia tadi. Yang pertama taghmidu ainaihi, sunat memejamkan dua matanya. Kenapa ada tulisan
disunatakan memejamkan dua mata karena rata-rata kebanyakan orang meninggal dunia itu bebuncilang. Rata-rata orang meninggal dunia itu mencalang. Kenapa? Karena di dalam kitab dijelaskan ketika roh itu dicabut, mata ini melihat mengiringi, karena roh itu dicabut mulai bumbunan ditarik, jadi mulai betisnya melihati sampai ke atas. Makanya mata mayit itu mencalang. Kenapa? Karena ingin melihat roh ketika ditarik di batang tubuhnya. Nah, mencalang. Nah, ini sunat dipusut. Kayak apa cara memusutnya? Kadinya pusut warah aja, Bang. Nah, apa bacaannya dalam kitab Al-Azkarun Nawawiyah oleh Imam Nawawi dikatakan sunat membaca Bismillah wa ala millati Rasulillah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi bacalah Bismillah wa ala millati Rasulillah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ini sambil ditikin nih biji matanya ke bawah. Ini kelopak mata nih. Nah, itu sunat dibaca sampai 3 kali kan. Amun kada mau juga bang tetap mencalang ya. Di mapa genakan Kenapa garang sunat dipejamakan dalam hukum fikih? Karena itu jahat pandangan dilihat orang lain. Kada nyaman kalau orang mati dibuka mencalang, ini dibuka kain. Kada nyaman. Makanya sunat ditutup. Gitu hulu ulun dilajari guru, julun mun dipusut bang kada mau anu nih. Tak tutup ni apa? Jisidin bila kada mau betutup kada ngalih, sudah nih bismillah wa ala millati Rasulullah Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kada mau juga 3 kali dah. Bisiki di telinganya, jangan menyupani keluarga. Itu aja jisidin. Kayaknya pusut pulang. Mau mendengar lagi orang mati ya. Memang secara anu kan kada mendengar lagi. Itu sasarah orang bahari itu. Bisiki di telinganya, jangan menyupani keluarga. Walaupun ini hadisnya kada ada ini. Ini orang bahari. Jadi hadisnya itu nang bismillah wa ala millati Rasulillah Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, itu sunat. Yang kedua, syaddu lahyaihi bi'asabatin 'aridah yarbituha fawqa ra'sih. Mengikat 2 wihangnya dengan perban dan mengikatnya itu di atas kepala. Nah, bahasa ya kayak ini kita biasa lah. Nah, ini sunat hukumnya. Nah, diikat di kepala, ini sunat. Tujuannya apa? Tujuannya supaya muntung ini kada terbuka dan kada dimasuki oleh sesuatu apapun. Nah, tapi ingat di dagu sini maikat, jangan digulu. Ulun pernah, karena dahulu kan lancak nunggu orang mati nih dulu waktu punduk. Maikat digulu, dia mati 2 kali ulun ngarannya. Sudah mati diikat digulu, salah ikat. Orang maikatnya di sini ke atas, ini maikatnya digulu dinaikkan ke atas. Di sini maikat nikakan kayak ini. Jun seandainya masih hidup nih, jadi mati juga orang pajangan. Kenapa tak ikat digulu? Lah, menjeratnya itu dengan lembut. Dengan lembut. Biasanya kita awan kakamban. Jangan awan tali rumput Jepang. Apalagi awan tali nang dadayan itu jangan. Ini awan awan suruban kah, awan kakamban kah nang tipis tuh. Biasanya kan kita awan kakamban tuh. Nah, itu hukumnya hukum sunat. Nah, banyak lagi nang sunat-sunat dilakukan. Karena waktu sudah landung, mungkin ini saja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi ulun dan bagi sambian barataan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala
mengampuni dosa-dosa kita, dosa dua orang tua kita, dosa keluarga kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala matikan kita dalam keadaan beriman, dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, ulun minta ridha kepada sampean barataan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah